Pulano sini media rong hambai afaro ini o sarik zorawo ang artisani koroksa General Secretary Baitang Debarma tai tini ni sal mariwi sengsemano tini 31 Oktober 2021 tini snow zorawo press meet khayna nangmani karon kha sengsemano je 90 to 95% Tibrasaro Roman script ni bagai movement play phale mani jorabo tini kebung mungtangi atsai kha tangi asanya nangkha basaba aseriton awasung jotono Simon tongo sung Simon je MLS tongo koekjon MLS ro je Devanagari script ni bagai once we please say tonai ro tini borong ni thani sungnamu sungmani ba media ni bisingte borong thani question khanyamu sungmani obono je noroni certificate eba noni study claimani abo Devanagari script ba nor study khai ba noron bahai ke guarantee dari man je noni busa noni generation ni busa ba busuk je borok norok Devanagari script by pori renai ba pori nani thangi tong tebo sunamu sung norok ni thani go norok saimano je Tiprasaro majority Tiprasani musung mani te hamsak mani kaiseno tongo tai abong kha Roman script tini sunamu sung tebo noni thani go asat majority Tiprasa je musumane te hamjuk mani no tangi nor sentimento khiklai tong khiklai nai tong patalangi tong sung saimano je Tiprasa ni bukhano sabai ke abo busuk se khakam mani klai khakamai thang abo tini ozarawo sung ati saro tini ozarawo sung ati saro wansuka te wansugo te atisa handi te joto student rok ni muchumani te hamjumani abo kaisano abo sodo Roman script simini sung Roman script simise sung hamjago te agini simibo abo movement khai phaimani sung saimono previous movement rok tam khaikya even atisa rok tam khaikya te kwbangma student rok nai sung tam khaikya sung saimono 7-8 February 2021 Agartala sitting demonstration 2 din bagi aro sitting demonstration khaikya khomulong high area bo student ti school student ti college student ti sung kwbangma rangkhibui sin Roman script ni bagi o hamjakmano ti sung movement khaija engka asa kwbangma boro sinai nunai kwbangma intellectual borok tongo kwbangma boro sinai nunai ro kwbangma sacrifice kai rangkhibui asa ko borok no Roman script no slamna bagi klaina bagai chesta khai tongmana tini norok tangi bukha sabai tong abo belai ke kha dukhu nango tai belai ke dukhu nangjanai ko abo ni bagai no tini ozara te sanam sungo kongno sini artist hanjangnai rok tai joto Tiprasa rok ni future norok please ta kebengna ta thangdi norok Devanagari ni obono je step na har tongmana abono norok stop khainang thu যদি নর স্টপ খায়াকে sung nangke thui nangke sung thui renai tobo sung Devanagari script no sung gosi naharman glak sung gosi nayabo tei paithago bono sanamu sungo tei koijao lugorong ni thani ani khapangni joto Tiprasa tei adisa central leaders tei division leaders ni thani bo within 24 hour ni bisingo cobo ongkho nang thung hambai paitha Asal